Pa sad ne mogu da udari, probali, evo ga. Ajde mi, brate. Šta će da napravi, jebem ga. Nema, brate, ništa da radi. Ništa. Siamo allora alla sesta ripresa. È chiaro che questa sera ha dimostrato... Nema više prave borbe ko neke ste bile. Sunce ti jebem, kakva je nekad borba bila, on je ni za kurac. Da, tada ga je razbio. Tako sam ti rekao da ga udari, brate. Ko mi je popio pivo? Ko mi je popio pivo? Ko mi je popio pivo, je? Ko mi je popio pivo? Ko ti popio pivo? Ko ti ženu jebo? Vidi, možda si vidjeti. Može jedna kafica. Malo kafica, malo džezica, malo šaljica, buď. Stiže kafica. Kažem samo da si spao domaćin. Znači to je, ajde se pusti. Prigodi. Odlična kafica. Šta misliš? Zbog čega? Biće da je zbog brade. Da, zbog brade.